สวัสดีครับก็เดี๋ยวขอเวลาแชร์แป๊บหนึ่งเนาะผมยังอยู่ไหม วันนี้เราจะต่อจากคราวที่แล้วนะครับก็ของตัว Deep Learning ของ MIT เนาะวันนี้เราก็ยังอยู่เชนเลคเชอร์ที่2อยู่นะครับอันนี้ก็ยังไม่จบจากคราวที่แล้ว And finally, we อ่าโอ้218โอเคถ้าผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับก็คือเอ่อคราวที่แล้วเนี่ยนะครับ YouTube มันไม่ขึ้นเนาะคราวที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้มาเรียนเกี่ยวกับตัว RNN เนาะก็คือ I had just started as an engineer working on the International Space Station, and I remember thinking, how are we ever going to do this? อันนี้น่าสนใจ How ดีนะ up to feed forward models นะครับคราวที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับหัวข้อเนี่ยเป็น deep sequence modeling ใช่ไหมนะครับแล้วก็ทบทวนเบื้องต้นเนาะก็เราเป็นอะไรที่เกี่ยวกับพวกข้อมูลที่มันมีความต่อเนื่องมีลำดับมีขั้นตอนนะเช่นว่าอย่างเสียงอย่างเงี้ยนะครับอย่างเสียงเนี่ยมันไม่ใช่ไฟล์ข้อมูลที่เป็นตัวเลขตัวแปรตัวเดียวใช่ไหมแต่มันเป็น ไฟล์ที่มีสมมุติเราตัดมาเป็นช่วงๆเนาะหรือเราเลือกฟีเจอร์เนี่ยสมมติเราตัดช่วงละ1 วินาที1 วินาทีมันก็จะมีลำดับก่อนหลังใช่ไหมครับอย่างเพลงหนึ่งหรือว่าบทสนทนาหนึ่งก็อาจจะถ้าสั้นๆก็อาจจะเป็น1 นาทีนะครับยาวๆก็อาจจะเป็นชั่วโมงเลยก็ได้ พอถึงตรงเนี้ยเราก็เกิดปัญหาก็คือเป็นคำถามนั่นแหละว่าในสถานการณ์แบบนี้เราจะเอาข้อมูลพวกนี้มาใช้ในการทำ AI ยังไงใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราทำแบบเดิมมันก็จะไม่แม่นถูกไหมครับเพราะว่าถ้าสมมติผมอยู่พูดคำว่ากินอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้สื่อถึงอะไรใช่ไหมอย่าง ChatGPT เนี่ยถ้าเป็นคำพูดคำเดียวมันก็อาจจะไม่ค่อยมีความหมายแต่ว่าถ้าเราเอาลำดับคำพูดก่อนหน้าครับ คำพูดก่อนหน้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยเราใช่ไหมเช่นว่าเรามีคำพูดว่าฉันกินข้าวอะไรแบบนี้นะครับก็มีคำพูดหน้าคำพูดหลังก็น่าจะให้ข้อมูลเรามากขึ้นก็มี3 โมเดลเนาะที่เราเจอนะครับก็คือทางที่เป็นแบบว่าเอาข้อมูลทั้งหมดมาประมวลผลนะครับตั้งแต่3 4 5 6 7เลยแล้วก็ออกมา1ใช่ไหมหรือว่ามีข้อมูลแค่อันเดียวแต่ว่าออกหลายๆอันเช่นว่าแบบ image captioning แต่อย่างรูปเนี้ยอยากรู้ว่ารูปนี้มันแปลความหมายว่าอะไรก็อาจจะค่อยๆออกมาอาจจะดูว่าอะไรที่สำคัญที่สุดก่อนเป็นนักเวทบอลแล้วก็อะไรที่สำคัญรองลงมาก็ตอบมาหรืออันสุดท้ายก็คือเป็นแบบพวกโปรแกรม translation เช่น ที่มีแบบว่าเข้าหลายอันออกหลายอันครับ
นี่ก็เป็นอันหนึ่งที่เราเรียนกันจริงตอนนี้ที่เราเรียนมาเนี่ยมันก็จะเป็นหลักก็คือมีเรื่องของ recurrent เข้ามาตัว R เนี่ยก็เป็นมาจากคำว่าRNN ด้วยใช่ไหม RNN ครับแล้วเราก็ได้ลองดูตัวอย่างใช่ไหมก็ดูว่าเนี่ย recurrent neural network ครับก็เป็นตัว RNN ก็มีโครงสร้างโมเดลที่พิสูจน์มาแล้วแหละว่ามันเวิร์กครับเราก็ได้ลองเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของมันแล้วก็วิธีการประกาศใช่ไหมซึ่งของเราก็ง่ายหน่อยเพราะว่าในวิธีการประกาศเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวฟังก์ชันที่มีอยู่แล้วได้เลยแล้วก็ได้ลงลึกเข้าไปหน่อยก็คือเรื่องของการ เขียนสูตรเขียนสมการที่ใช้อัปเดตตัวแปรนะครับถ้าใครสนใจด้านทางแมทเนี่ยก็สามารถเจาะลึกเข้าไปตรงนี้ได้ครับเนาะคราวที่แล้วที่เราถึงเราน่าจะถึงตรงกลางพอดีน่าจะ30 นาทีเนาะน่าจะจบตรงเราถึงช่วง back propagation นิดนึงใช่ไหมเดี๋ยวลองอาจจะลองฟังทบทวนของเก่านิดนึงเนาะแล้วก็เตรียมต่อวันนี้ก็กะจะให้จบวิดีโอพอดีก็น่าจะ30 นาทีน่าจะไม่นานมากจริงๆตรงนี้เราก็น่าจะไประดับหนึ่งตัว back propagation propagate the loss through each of these individual time steps. And after we backpropagate loss through each of the individual time steps, we then do that across all time steps, all the way from our current time t, back to the beginning of the sequence. นี่ก็เป็นเทคนิคที่ And เขาบอกว่า this is why เวลาที่เรา this จะ algorithm is called backpropagation through time. Right? หา loss เนี่ย Because as you can จะ see, เอา loss มา the คำนวณ data เพื่อ and the อัปเดตตัวแปร predictions and the resulting ใช่ไหมครับ errors สิ่งที่เรา are ทำก็ fed คือ back in time เราเริ่ม all จาก the ตัว way loss from ได้ where ก่อน we are แล้วก็ currently to the very ค่อย beginning of the input ๆอัป data เดตย้อน sequence. ลงมาจากเลเยอร์นี้เข้ามา So the backpropagation through time is actually a very tricky algorithm to implement เขาบอกว่ามันก็ in practice. And the implement reason ยาก for ขึ้น this นิด is นึง if we ใช่ไหม take a close look, looking at how gradients flow across the RNN, what this algorithm involves is many, many repeated computations and multiplications of these weight matrices repeatedly against each other. In order to compute the gradient with respect to the very first time step, we have to make many of these multiplicative repeats อันนี้น่าจะ of เคยพูด the ถึง weight ไปแล้วนะครับ matrix. ก็เวลาคำนวณพวกนี้ Why might มันก็ this คำนวณ be gradient problematic? ซ้ำๆนั่นแหละนะครับ Well, คำนวณ gradient ซ้ำ if this weight matrix W ถ้า is very, very big, จำนวนเมทริกมัน what ใหญ่ this can result in is what we call the exploding gradient ตัว problem, gradient ก็จะเยอะมาก where our gradients that we're trying to use to optimize our network do exactly that. ผมจำได้ว่าคราวที่แล้วเราพูดถึง They explode. นอกจากตัว exploding And they เนี่ย get ก็มี really เรื่อง big ของการ and ไอ้ makes it diminishing ด้วย infeasible ใช่ไหม and not หายไป possible เลย to train the network stably. What we do to mitigate this is a pretty simple solution called gradient clipping, which effectively scales back these very big gradients to try to constrain them in a more restricted way. Conversely, we can have the instance where the weight matrices are very, อัน very นี้เขา small. ก็ลงเรื่องด้าน And if เทค these นิค weight แหละ matrices นะครับ are ว่า very, very small, เวลาเรา we ทำพว end กเนี้ย up with ก็ a มีสิ่ง very, ที่ต้อง very ระวัง small ใช่ไหม value at the end หนึ่งก็คือ as a exploding result of these gradient ก็คือ repeated weight พอเมทริก matrix เราใหญ่ๆเนี่ย computations and these gradient มัน repeated หายไป multiplications. อันที่สองก็คือ vanishing And this gradient is a คือถ้า very สมมติ real ว่า problem in เรามี RNNs ฟังก์ชัน in ที่มัน particular, คูณกันเยอะ where we can ๆนะครับ lead อาจจะ into ทำให้ this ค่าบางตัวเนี่ย funnel มัน called a น้อย vanishing มาก gradient, ๆน้อย where มากๆ now จน your gradient has หาย just ไปเลย dropped down close to zero, and again, you can't train the network เราก็เทร stably. นไม่ได้ Now, there are particular tools that we can use to implement แสดงว่า that we คราว can ที่แล้วเรา implement to try น่า to จะถึง mitigate this 36 vanishing 37แล้ว gradient นะ problem. เดี๋ยวลองไปนิด Well, if the dependencies are very constrained in a small space, not separated out that much by time, this repeated gradient computation and the repeated weight matrix multiplication is not so อ้าว much ผม of a ลืมเปลี่ยน problem. เป็นภาษาไทย If we have a very short sequence where the words are very closely related to each other, and it's pretty obvious what our next output is going to be, the RNN can use the immediately passed information to make a prediction. And so there are not going to be that much of a requirement to learn effective weights if the related information is close
to each other temporally. อันนี้ก็ make sense Conversely now, ถ้า if ข้อ we มูลที่ have เราเอามาใช้ a ในการ sentence predict เนี่ย where มันอ we ยู่ have ใกล้ a ใช่ไหม more long-term มันก็ dependency, ง่าย แต่ถ้ามันอยู่ไกล what มัน this ก็ยาก means is that we need information from way further back in the sequence to make our prediction at the end. And that gap between what's relevant and where we are at currently ผมว่าอันเนี้ยเป็นข้อจำกัดหนึ่งเหมือนกันนะ ซึ่งคิดว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของวงการAI เลยก็ได้ เพราะอย่างตอนเนี้ยครับในเวลาที่ทำตัว INN เนี่ยเรามีโมเดลแบบนี้ใช่ไหม แล้วพอโมเดลแบบเนี้ยที่ผมอาจจะออกเหมือนกับนอกเรื่องนิดนึงนะ โมเดลแบบนี้มันเป็นโมเดลเส้นตรงใช่ไหมครับ ก็คือว่ามันก็จะมีสิ่งที่เกิดก่อนเกิดหลังใช่ไหมมันก็แต่ว่าสิ่งที่เกิดก่อนเกิดหลังเนี่ย แต่ว่ามันก็มองได้หลายมุมอาจจะผมแชร์ไอเดียแล้วกันเนาะคือสิ่งที่เกิดก่อนเกิดหลังเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเกิดแบบเกิดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เวลาผ่านไปนานมากเลยกว่าถึงจะเอามาใช้นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็ค่อยๆหายไปแต่ว่าถ้าเทียบกับมนุษย์เราเนาะมนุษย์เราเนี่ยจริงๆก็มีอะไรที่คล้ายๆกันแบบนี้เนาะแต่ว่าเวลาที่เราเก็บเนี่ยเราจะไม่ได้เก็บเป็นแค่ตัวแปรตัวหนึ่งเป็น2เป็นแบบเรียกว่ามิติเดียวก็ได้ถ้าเป็นอย่าง Word เนี่ยมันเป็นมิติเดียวใช่ป่ะแต่สมมติว่าเรานึกถึงว่าตัวเราเนี่ยอยู่ในห้องหนึ่งเนาะห้องแล้วมีตัวเราอย่างเงี้ยถ้าเราเอาสถานการณ์หนึ่งสร้างเป็นสเตทใช่ไหมสร้างเป็นสเตทแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เหตุการณ์นี้ก็จะถูกอธิบายได้ด้วยเหตุการณ์นี้ก็จะถูกอธิบายได้ด้วยพวกอาจจะเป็นพวกซีเควนซ์หนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมอาจจะเป็นท่อนหนึ่งอธิบายเหตุการณ์แล้วก็คราวนี้เหตุการณ์ก็มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างเหตุการณ์ใช่ไหมคือมนุษย์เราก็สมมติว่าเดินจากห้องนึงไปอีกห้องนึงแต่จริงๆถ้าเอาเป็นโลกเลยทั้งโลกเลยก็มีอยู่โลกใบเดียวใช่ไหมเพราะเราก็อยู่บนโลกอะไรแบบนี้คือจริงๆมันมีหลายแนวคิดเนาะที่สามารถพัฒนาจากตรงนี้ได้อีกอ่ะผมว่าจากตรงเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่โอ้โหมันจริงๆแค่ตรงนี้มันก็ powerful มากๆแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันก็มีไอเดียที่มันจะสามารถ คีปข้อมูลพวกนี้นะถ้าเห็นว่าเฮ้ยอะไรมันสำคัญหรือว่าเป็นอะไรที่สามารถให้เราคีปแทร็กของสเตทของตัวเราได้อะไรเงี้ยตัวบอทได้เงี้ยมันก็จะทำให้ตัว AI เนี่ยไปไกลขึ้นเพราะงั้นนี่คือสาเหตุหนึ่งนะที่ผมคิดว่าพอมีหุ่นยนต์อ่ะพอบริษัท AI เทรนหุ่นยนต์อ่ะอย่างพวก Tesla อย่างพวกหุ่นยนต์ตัวใหม่ที่มาเนี่ยเนาะ ผมคิดว่ามันอาจจะทำให้เราได้อินไซต์อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับระบบ AI พวกนี้ด้วยเพราะงั้นก็อาจจะทำให้ในปี2ปีที่จะถึงเนี่ยนะครับมันมีอะไรที่น่าตื่นเต้นในวงการ AI เยอะขึ้นนะเพราะถ้ามีหุ่นยนต์เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่พวกเท็กซ์แล้วใช่ไหมมันจะไม่ใช่แค่วิดีโอด้วยแต่มันจะเป็นอะไรล่ะ3มิติอ่ะเหมือนการขับรถอัตโนมัติอะไรแบบเนี้ยนะครับเหมือนอย่างรถของ Tesla อย่างอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันยากขึ้นมากนะมันยากขึ้นมากแต่ว่าก็ต้องลองดูว่าเฮ้ยเวลาที่เราทำมาถ้าเรารับรู้ตำแหน่ง3มิติแบบเนี้ยมันจะดีกว่ามันจะคุ้มไหมกับหรือว่าไม่แน่ไอ้วิธีการทำแบบนี้ไปเลยแล้วก็เอาตัวแปรเยอะๆมันง่ายแต่ว่ามันสามารถยังไงล่ะมันสามารถคำนวณได้เร็วนี่ก็อาจจะเวิร์กกว่าก็จริงๆก็มีไปได้หลายทางก็เป็นอะไรที่ต้องคอยติดตามแล้วก็ต้องคอยลุ้นกันไปเนาะในวงการ AI ใครทำรีเสิร์ชใครที่ทำอะไรแถวนี้ก็น่าจะมีหลายๆมุมมองที่ไปได้ถ้าใครที่ลองศึกษาจริงๆก็จะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้มันยังเป็นจุดเริ่มต้นมากๆเลยครับอย่างที่บอกแหละตัว Transformer เองมันก็ยังไม่ได้เป็นไฟล์ที่ใหญ่มากนะครับใครที่สนใจหรือทำสตาร์ทอัพอะไรก็อาจจะมีอะไรเจ๋งๆขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวจะออกนอกเรื่องนานเกินไปเนาะก็กลับเข้าเรื่องของเราก่อนละอันนี้ก็ทบทวนจากคราวที่แล้วเนาะที่เกี่ยวกับแก้ปัญหาเรื่องของlong term dependency ของ gradient นะครับ becomes exceedingly large and therefore the vanishing gradient problem is increasingly exacerbated meaning that we really need to the RNN becomes unable to connect the dots and establish this long-term dependency.
all because of this vanishing gradient issue. So the ways and modifications that we can make to our network to try to alleviate this problem, threefold. The first is that we can simply change the activation functions in each of our neural network เขาบอก layers ว่าอย่างเขา to be เขา such จำได้ that ว่าเขาบอกว่า they can วิธี effectively แก้ปัญหา try ก็ to มี mitigate and 3 safeguard อัน from ให gradients ญ่ in ๆ instances เขาเรียก where ว่า threefold เนาะ from shrinking the gradients in instances where the data is greater than 0. And this is in particular true for the ReLU activation function. And the reason is that in all instances where x is greater than 0, with the ReLU function, the derivative is 1. And so that is not less than 1, and therefore it helps in mitigating. อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เขาเอามาใช้เนี่ยนะครับก็คืออันแรกก็คือตัวนี้เขาเรียกว่ารีลูฟังก์ชันรีลูดิวิทีฟก็จริงๆก็ไม่ใช่อะไรมากเนาะก็คือถ้าข้อมูลมันน้อยกว่า0เนี่ยก็ให้มันเป็น0ไปเลยครับแล้วก็ถ้ามันมากกว่า0เนี่ยก็ให้มันกลายเป็น1ตัวนี้ก็อาจจะช่วยปัญหาเขาบอกว่ามันน่าจะช่วยเรื่องของ diminishing gradient ได้ครับก็คือ gradient ที่หายไปนั่นแหละก็ถ้าเราจำได้ก็เรามีซิกมอยใช่ไหมเรามีซิกมอยฟังก์ชันเขาบอกว่าถ้าดิฟมาแล้วมันได้ตัวนี้นะครับมีตัวand h ฟังก์ชันดิฟมาแล้วได้ตัวนี้ตัวรีลูเนี่ยดิฟมาแล้วได้ตัวนี้ก็น่าจะเขาบอกว่ามันน่าจะช่วยไม่ให้เกรเดียนมันหดลงแล้วก็หายไปได้ก็น่าสนใจแสดงว่านี่คือสาเหตุที่เวลาเราทำเวลาเลือก activation function เนี่ยแสดงว่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียเวลาเราเลือกใช่ไหม the vanishing gradient problem. Another trick is how we initialize the parameters in the network themselves to prevent them from shrinking to 0 too rapidly. And there are อันที่2คือเรื่อง initialization ก็คือจุดเริ่มต้นนั่นแหละใช่ไหมตอนแรกเนี่ยเวลาผมสอนนักศึกษาแล้วก็จะบอกว่าตัวพารามิเตอร์เริ่มต้นเนี่ยเราก็เลือกมั่วๆไปก็ได้แต่ว่าก็ขอให้เมทริกมันไม่คืออย่าให้มันเป็น0เยอะไม่งั้นเดี๋ยวมันมีปัญหาเนาะเวลาหารด้วย0อะไรด้วย0แล้วมันมีปัญหาถ้าปกติเราก็อาจจะให้แบบเป็น i ไปหรือเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยเป็น1หรือเป็นเลขอะไรสักอย่างพอเราเข้ามาเริ่มจริงจังแล้วนะครับมันก็จะต้องมีเทคนิคต่างๆที่เอามาช่วยในการกำหนดค่าเริ่มต้นเดี๋ยวลองดูว่าเขากำหนดอย่างไรบ้าง mathematical ways that we can do this, namely by initializing our weights to identity matrices, and this effectively helps in practice. เขาบอกว่ามาถึงเนี่ยให้เวทมันเป็น identity เลยเขาเป็น identity matrix ท่านนึกถึงง่ายๆเนาะ identity ก็คืออย่าง1คูณอะไรมันก็ได้1เพราะงั้นค่ามันก็จะไม่ลดไม่เพิ่มใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราตั้งเหมือนกับมาถึงมัน 0.1 อย่างเงี้ยมันอาจจะลงเร็วหรือมันอาจจะมีปัญหาแบบลงเร็วขึ้นเร็วนะอาจจะทั้งระเบิดง่ายใช่ไหมหรือไม่ก็หายไปง่ายเพราะงั้นถ้า initial ให้มันอยู่ในลักษณะของเป็น identity ก็อาจจะ work เป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่ามันอยู่1เนี่ยตอนแรกมันก็จะเท่าๆซึ่งมีอะไรเปลี่ยนไปนิดหน่อยมันก็จะไม่กระโดดไปเยอะใช่ไหมมีอะไรมาคูณกับมันก็ไม่ทำให้มันกระโดดไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจ prevent the weight updates to shrink too rapidly to 0. However, the most robust solution to the vanishing gradient problem is by introducing a slightly more complicated version of the recurrent neural unit to be able to more effectively track and handle long-term dependencies. เขาบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยคือจริงๆคือเปลี่ยนโครงสร้างไปเลยแสดงว่าเปลี่ยนโครงสร้างไปเลยว่าให้อันนี้ผมอ่านตามสไลด์เนาะอันนี้สไลด์เขาก็คือมีเกณฑ์เพื่อ selectively add หรือ remove ข้อมูลบางตัวที่อยู่ในrecurrent unit แต่ละอันหมายความว่าเราจะมีตัวบางตัวเนี่ย เราจะมีตัวบางตัวอุปกรณ์บางอย่างซึ่งจะอยู่ตรงไหนล่ะ
ที่ add ก็คือเพิ่มอาจจะเพิ่มแบบคือดึงข้อมูลที่มีอยู่ไว้หรือว่าทำให้มันหายไปเลยไหมแต่อย่างนี้โอ้โหผมว่ามันยากอยู่นะมันน่าจะค่อนข้างเขาก็บอกอยู่แหละว่ามันน่าจะซับซ้อนเนาะเพราะว่าเราจะทำยังไงเราคือตอนนี้มันก็เป็นแค่โหนดใช่ไหมเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนมันเกิดซ้ำบ่อยหรือเวลาถ้าเราเลือกผิดตัวมันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้อันนี้ผมว่าอันนี้งานช้างเลยนะเดี๋ยวลองดูว่าเขามีไอเดียยังไง the data. And this is this idea of gating. เขาบอกว่า And what the เป็น idea เรื่องของ is gating by ก็คือประตู controlling ใช่ไหม selectively the gate flow ประตู of information into the neural unit to be able to filter out what's not important while maintaining ผม what ว่า is ถ้าเรามีเทค important. นิคเกตติ้งดี And ๆ the เนี่ย key and the most มันจะ popular ทำให้ type AI เรา of โคตร recurrent เก่งเลย unit that ใช่ไหมเพ achieves ราะว่า this gated ถ้ามันก็ computation ทำให้ is AI เรา called แบ the บว่า LSTM เวลา or เรียนอะไร long มาก็เรียนแต่ short-term สิ่งที่ memory สำคัญ network. จำเป็น Today, we're not going to go into detail on LSTMs, their mathematical details, their แต่เขา operations, ก็บอกว่า and เรา so น่า on. จะยังไม่ลง But ลึก I เพ just ราะว่า want มัน to น่าจะ convey ยากอยู่แหละ the key ก็คือ idea มี and เรื่องของ intuitive long idea short-term about memory why network these LSTMs are effective on a gate at cell tracking โอเค long-term dependencies. ก็คือหลักๆก็คือตะกี้ก็คือว่าเขาสร้างเน็ตเวิร์กในตัวหนึ่งเลยน่าจะไม่ง่ายด้วยนะครับแล้วก็The core เอามา is ใช้ใน that การเก็บ the ข้อมูล LSTM is able to control the flow of information through these gates to be able to more แต่ว่าถ้าเป็นเราที่เขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็ใช้แค่อันนี้ผมเดานะtf.class.layer แล้วก็ .lstm แล้วก็ใส่ตัวnumber unit ใส่ตัวจำนวนยูนิตไปได้เลยก็ใส่เลขไปได้เลยถ้าอย่างนี้ก็เราก็ง่ายดิเราก็ไม่ต้องลงอะไรแล้วก็รู้แล้วว่าใช้เอา LSTM เนี่ยใส่เข้ามาเป็นเลเยอร์หนึ่งใส่เข้ามามันก็ช่วยให้เราจัดการเก็บอันไหนความทรงจำที่เจ็บปวดเราก็ลืมมันไปใช่ไหมอันไหนความทรงจำดีๆแล้วก็จำมันไว้อันไหนที่อื่นๆเนาะก็อัปเดตข้อมูลแล้วก็มีเอาท์พุตออกมาก็ทำได้ด้วย แต่ว่าพอได้ยินตรงนี้ก็มีข้อสงสัยเยอะอยู่ผมยังสงสัยเยอะอยู่เพราะตอนนี้มันเป็นตัวที่แอดเพิ่มเข้ามาในระบบเราใช่ไหมเราก็คือก็งงอยู่ว่ามันจะเวิร์กยังไงแล้วเราต้องทูนอะไรยังไงไหมเราจะลืมอะไรแล้วเราจะมีคำถามเยอะเลยนะครับพอเขาเปิดสไลด์นี้มาแล้วคำถามก็ผุดขึ้นมาในหัวมากเยอะแยะมากมายนะ effectively filter out the unimportant things and store the important things. What you can do is implement LSTMs in TensorFlow just as you would an RNN. But the core concept that I want you to take away when thinking about the LSTM is this idea of controlled information flow through gates. Very briefly, the way that LSTM operates is by maintaining a cell state, just like a standard RNN, and that cell state is independent from what is directly output. แสดงว่าตัวนี้มันไม่ใช่ตัวที่เข้ามาเสริมใช่ไหมมันเป็นตัวที่ทำแทนเลยก็คือใช้ LSTM แทน RNN เลยอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ผมยังไม่ค่อยมั่นใจนะก็คือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวที่เป็นโมดูลที่เข้ามาเสริม RNN ปกติใช่ไหมก็คือเป็น RNN ใหม่ที่เรียกว่า LSTM หรือว่าเป็น RNN เดิมเรานั่นแหละแต่ว่ามีโมดูลเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าแบบไหนก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรารู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวก็คงดูเพิ่มเติมมากขึ้น The way the cell state is updated is according to these gates that control the flow of information, forgetting and eliminating what is irrelevant, storing the information that is relevant, คำถามคือ updating the cell state in turn, and then filtering this updated cell state to เป็นสไลด์นี้แล้วผมงงมากเลยนะเพราะเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรมันสำคัญอะไรมันควรจะลืม And again, กลับมาคำถามเดิม we can train the LSTM using the backpropagation through time algorithm, but the mathematics of how the LSTM is defined allows for a completely uninterrupted flow of the gradients, which completely eliminates largely eliminates the vanishing gradient problem that I introduced earlier. แสดงว่าเขา Again, we're not. If you're interested in learning more about the mathematics and the details of LSTMs, please come and discuss with us after the lectures. But again,
just emphasizing the core concept and the intuition behind how the LSTM operates. อันนี้ก็คิดซะว่าเป็น Okay. breakthrough ของ So ทาง so คณิต far ศาสต where ร์แล้ว we've กัน at, ที่ where เอา we've มา been ทำ at, we've อัลกอริทึม covered ให้ a มัน lot ให้ of มันนิ่ง ground. ขึ้น We've gone through the fundamental workings of RNNs, the architecture, the training, the type of problems that they've been applied to. And I'd like to close this part by considering some concrete examples of how you're going to use RNNs in your software lab. อันนี้ And เขาก็ that is going to be in the อันนี้จะเป็นlab ที่เราจะทำกันครั้งหน้านะครับครั้งหน้าก็เป็นพาร์ท2เนาะยังอยู่ lab 1อยู่แต่เป็นพาร์ท2lab 1มันมี2พาร์ทเขามีแค่3 lab ใหญ่ๆนะครับก็เดี๋ยวตอนการจะจบคาบเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงแล้วกันว่าตัว lab มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวอาจจะให้ลองไปดูคร่าวๆก่อนคราวหน้าเนี่ยผมว่าคราวหน้าเนี่ยโอ้โหน่าจะงานช้างนะครับลองมาดูกันแล้วกันว่าคือถ้าเรามีเวลาแค่ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะทำคือเวลาทำแลบพวกเนี้ยสมัยผมเรียนบางวันก็ถ้ามันเจองานที่มันยากจริงบางทีก็ทำกันทั้งคืนใช่ป่ะนี่เวลาเราน้อยอาจจะต้องไม่รู้เดี๋ยวลองดูนะผมทำสดวิชานี้นะครับเพราะว่าถ้าอะไรที่ทำมาเอาเฉลยมาดูแล้วมันก็ง่ายๆใช่ไหมมันก็คุณก็หาดูได้ทั่วไปนี่เดี๋ยวเรามาทำสดด้วยแหละนะเดี๋ยวลองดูว่าจะเจอปัญหาอะไรบ้างใช่ไหมวิชาวิดีโอเราเน้นปัญหานะครับเราไม่เน้นคำตอบเราเน้นว่าเราเจอปัญหาเราก็จะนั่งเครียดกันนะก็เขาจะบอกว่าเราจะทำยังไงเกี่ยวกับ music generation ใช่ไหมเดี๋ยวลองดู task of music generation ก็มี input where you're going to sheet work music to build an RNN that can predict the next musical note in a sequence and use it to generate brand new musical sequences that have never been realized before อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถูกไหมนะก็คือเอา music sheet ใช่ไหม music sheet ถ้าที่ผมนึกถึงก็คือที่มันเป็นแบบอะไรตัวยังไงนะตัวแบบอะไรอย่างนี้อะไร ผมว่าจะวาดไม่ถูกที่เป็นตัว F อย่างเงี้ยนะแล้วก็มีโน้ตครับแล้วก็มีตัวหน้าตาแบบนี้ไหมตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเอาพวกเนี้ยก็อาจจะเอาเป็นโน้ตนั่นแหละโดเรมีฟาซอลลาเนี่ยแหละเนาะดูมันอยู่เส้นไหนใช่ไหมแล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้มาปุ๊บแล้วก็จากเพลงอาจจะเอามาจากหลายๆเพลงเนาะเอามาแล้วก็predict ตัวต่อไปถ้า predict ตัวต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ยากแต่ว่าเขาก็บอกว่าเราจะทำถึงกับว่า predict ไปจนทำชีทมิวสิกใหม่ได้เลยก็คือสร้างแต่งเพลงเลยครับโอ้น่าสนใจเราจะเป็นนักแต่งเพลงกันแบบจริงจังแล้วครับคราวนี้ So to give you an example of just the quality and type of output that you can try to aim towards, a few years ago there was a work that trained an RNN on a corpus of classical music data, and famously there's this composer Schubert who wrote a famous unfinished symphony that consisted of 2 movements.But he was unable to finish his symphony before he died. So he died and then he left the 3rd movement unfinished. So a few years ago, a group trained a RNN-based model to actually try to generate the 3rd movement to Schubert's famous unfinished symphony, given the prior 2 movements. So I'm going to play the result quite right now. I paused it, I interrupted it quite abruptly there, but if there are any classical music aficionados out ไม่ค่อยได้ยินเดี๋ยวผมลองหาusing RNN to generate missing code เรียกอะไรนะ missing movementซิมโฟนีไหมหาไม่เจอไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะออกทะเลไปไกลก็คือมีโอ้โหมีแบบว่ามีคนที่
โด่งดังได้ไหมที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับเราก็ใช้พวกนี้มาได้จริงๆผมว่าในอนาคตอาจจะมีนะหรือใครที่ฟังวิดีโอนี้อยู่ผมเนี่ยเป็นคนชอบมีไอเดียมีทุกวันอย่างเช่นว่าถ้าสมมติเราเอาพวกแชทเราอะแชททั้งหมดประวัติแชททั้งหมดนะที่เราเคยใช้ไว้อะถ้าอยู่ใน Facebook Instagram อะไรก็ตามอะเอามาเทรนใช่ไหมให้ดีกว่านั้นก็คือคุณอัดเสียงของคุณไปด้วยนะอัดเสียงทำเครื่องอัดเสียงแล้วก็อัดเสียงทุกอย่างที่คุณคุยกับเพื่อนไว้อะแล้วก็อัดเก็บไว้คราวนี้พอคุณมีข้อมูลพวกนั้นสักไม่รู้ว่า5 ปี10 ปีอย่างข้อมูลแชทเนี่ยแต่ละคนคงมีมหาศาลนะผมว่าเอาข้อมูลพวกนี้มาเทรน AI คราวนี้เวลาเราตายไปมันก็เหมือนกับว่าเราก็มีตัวเราใช่ไหมที่เป็นแชทแล้วก็อาจจะเป็น Facebook ที่แบบออโต้ตอบคราวนี้เวลาเพื่อนเราคิดถึงเราก็มาทักมาได้เดี๋ยวยังไงก็ตอบอยู่นะถึงตัวจะตายไปแล้วเหมือนอาจารย์เนี่ยใช่ไหมสมมติอาจารย์ตายไปแล้วก็ยังมี AI มาตอบคำถามนักศึกษาได้อยู่ผมว่าก็เวิร์กดีนะเวิร์กดีThere, hopefully you get an appreciation for kind of the quality that was generated in terms of the music quality. And this was already from a few years ago. And as we'll see in the next lectures, I'm continuing with this theme of generative AI. The power of these algorithms has advanced tremendously since we first played this example, particularly in a whole range of domains, which I'm excited to talk about, but not for now. Okay, so you'll tackle this problem head on in today's lab, RNN music generation. Also, right, we can think about the simple example of input sequence to a single output with sentiment classification, where we can think about, for example, text like tweets and assigning positive or negative labels to these text examples based on the content อันนี้เรื่องอะไรดิออกมาเรื่องใหม่ใช่ไหมเรื่องทวีตใช่ไหมดูว่าทวีตนี้เป็นยังไงดีไม่ดี This kind of concludes the portion on RNNs. And I think it's quite remarkable that using all the foundational concepts and operations that we've talked about so far ผมว่านี้ก็เขาบอกว่ามันก็จบเรื่องของ RNN เนาะก็เร็วกว่าที่ผมคิดไว้แต่ว่ายังเหลืออีกตั้งนานเนี่ยเหลือตั้ง20 นาทีนะครับก็ไม่แน่ใจโอ้โหผมเป็นหวัดอยู่ยาวนานเลยนะเรื้อรังก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเขาพูดถึงอะไรต่อแต่ว่าจริงๆ RNN เนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะพูดตามตรงเคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยลงมาเรียนไม่รู้ว่ามันข้างในมันคืออะไรยังไงก็พอมาดูแล้วน่าสนใจมากครับน่าสนใจดีแล้วก็โอ้โหมีไอเดียที่จะต่อยอดวิจัยได้หลายอย่างเลยอะถ้าผมทำวิจัยของไซน์พวกนี้น่าสนุกแต่ถ้าใครสนใจก็ลองดูต่อกันไปได้นะครับอันนี้หมายถึงว่าลองไปศึกษา RNN เพิ่มเติมนะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเขาจะทำอะไรต่อ We've been able to try to build up networks that handle this complex problem of sequential modeling. But like any technology, right, an RNN is not without limitations. So what are some of those limitations? What are some issues that can arise with using RNNs or even LSTMs? หรือก็แม้แต่ตัวใหม่ก็คือ The first is this idea of encoding and dependency in terms of the temporal separation of data that we're trying to process. What RNNs require is that the sequential information is fed in and processed time step by time step. What that imposes is what we call an encoding bottleneck, right? Where we're trying to encode a lot of content, for example, a very large body of text. คอนเซปต์แรกที่เขาบอกคือ encoding bottleneck เหมือนกับว่าตอนนี้เราพยายามจะบีบอัดข้อมูลอะไรสักอย่างอยู่ใช่ไหม Many different words into a single output that may be just at the very last time step. How do we ensure that all that information leading up to that time step? เก็ทแล้วนะครับคือเขาบอกว่าอย่างแรกเนี่ยสมมุติเราทำอันนี้เลยเนี่ยใช่ไหมเขาบอกว่า I love this class หรือสมมุติว่าคุณไม่รู้สมมุติสมัยก่อนคุณเขียนจดหมายให้ไม่ต้องสมัยก่อนสมัยนี้แล้วกัน คุณส่งเมสเสจหาคนที่คุณแอบชอบใช่ไหมสมมติว่าคุณส่งเมสเสจไปปุ๊บส่งไปเขียนไปยาวยืดเลยความในใจตั้งแต่แรกพบนะตั้งแต่เจอกัน3-4 ปีนั่งเขียนอยู่3 ชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็ส่งไปปั๊บ
เขาก็ตอบมาเป็นนิ้วโป้งอันเดียว อะไรแบบเนี้ยนะก็เราก็แบบ เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาบอกว่า โอ้ดีเยี่ยมขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาตอบมาสั้นๆก็คือมัน เขายุบเรามาเหลือแค่นี้เราก็จะเสียใจนิดหน่อยใช่ไหมเพราะว่าข้อมูลเรามันถูกยุบมาอันนี้ไม่ตรงมากนะแต่ว่าอันนี้คือสมมติว่าเราจะบีบอัดข้อมูลให้มันเยอะๆอย่างเงี้ยให้มันเหลือสั้นๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีอะไรหายไปแน่นอนเพราะมันไม่มีใครย่อความ คือถ้าย่อความเก่งที่สุดก็คือ ให้มาเยอะๆก็ตอบได้แค่ว่าดีแค่นี้อันนี้สุดยอดถึงความย่อความแต่ว่าข้อมูลก็หายไปเยอะถูกก็ข้อมูลก็หายไปเยอะ was properly maintained and encoded and learned by แต่ the ก็ต้องดูว่าเราจะต้องทำยังไง In มันถึงจะ practice, this is very, จัดการ very ให้ได้เหมาะส challenging, ม and a lot of information can be lost. ก็จะ Another น่าจะเสียข้อมูล limitation เย is อะอยู่ that นะอัน by นี้ doing this time-step by time-step processing, RNNs can be quite slow. There is not really an easy เขา way ก็บอ to กว่ามันก็ parallelize that ช้า computation. แน่นอนมัน And ช้าอยู่แหละ finally, นะครับเพราะว่าถ้าเรานึกถึงแต่ละอันเนี่ยถ้าสมมตินึกถึงเป็นเหมือนneural network ตัวหนึ่งใช่ไหมแทนที่เราจะคำนวณอันเดียวโอ้โหมันต้อง ไม่ใช่แค่คำนวณหลายอันใช่ไหมแต่ว่าแต่ละอันมันก็ต้องส่งต่อมาอีก เพราะงั้นมันก็เรื่องสปีดก็น่าจะมีปัญหาใช่ไหมน่าจะมีปัญหา together these components of the encoding bottleneck, the requirement to process this data step by step, imposes the biggest problem, which is when we talk about long memory, the capacity of the RNN เดี๋ยวนะเขาบอกว่ามีคำว่า no parallelization หมายความว่ายังไงอ่ะมันทำ parallel ไม่ได้เหรอขอกลับไปนิดนึงผมหลุดไป a lot of content, for example, a very large body of text, many different words, into a single output that may be just at the very last time step. How do we ensure that all that information leading up to that time step was properly maintained and encoded and learned by the network? In practice, this is very, very challenging, and a lot of information can be lost. Another limitation is that by doing this time-step by time-step processing, RNNs can be quite slow. There's not really an easy way to parallelize that computation. อ๋อเขาอาจจะหมายถึงว่ายังไงเราก็ต้องทำอันนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็มาทำอันนี้ แล้วก็มาทำอันนี้ เราจะมาทำอันนี้พร้อมกับอันนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยมันคนละสเต็ปกันใช่ไหมอันนี้เขาน่าจะหมายถึงอย่างนี้เพราะว่าถ้าในแต่พารามิเตอร์เนี่ยมันน่าจะสมมติฐานเกเรียนอย่างเงี้ยมันก็น่าจะพาราเรลได้อยู่แล้วเพราะไม่งั้นก็การจอก็รันไม่ได้ก็คงไม่งั้นในการน่าจะหนัก And finally, together these components of the encoding bottleneck, the requirement to process this data step by step, imposes the biggest problem, which is when we talk about long memory, the capacity of the RNN and the LSTM is really not that long. We can't really handle data of tens of thousands or hundreds of thousands or even beyond sequential information that effectively to learn. แต่ว่าผมว่าโอเคอันนี้เป็นปัญหาหลักแต่ว่าจริงๆเวลาเราเขียนโปรแกรมอะถ้าเรามองให้อยู่นอกเหนือจากRNN ขึ้นมาผมว่ามันมีหลายวิธีที่เราจะทำพวกนี้ได้นะเช่นว่าพอเรารันอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเราก็ดูว่าอะไรสำคัญพอมีอะไรสำคัญเราก็สร้างอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เอาไว้เก็บพวกเนี้ยอาจจะเป็นอย่างคล้ายๆผมว่าตัวเวอร์ชั่นใหม่ของ ChatGPT อ่ะหรืออะไรล่ะอย่างที่ในข่าวลือนะ Q-Star ใช่ไหมถ้าใครตามข่าวทันตอนนี้มันมีข่าวลือว่าเรื่อง Q-Star นะมันคงไม่รู้จริงไหมแต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเฮ้ยมันมีเทคนิคอะไรที่เก็บสิ่งสำคัญอย่างเงี้ยสร้างไว้เป็นอีกเลเยอร์หนึ่งที่สมมุติว่าเฮ้ยถ้าสมมติเวลาเจอแล้วเราไม่ได้เก็บไว้long term memory เราก็ไปดึงมาเหมือนกับอย่างคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเราก็มี memory หลายชั้นใช่ไหมมีทั้งแบบแคชมีแบบ memory ไปถึง hard disk ใช่ไหม SSD อะไรเงี้ยมันก็เรามี RAM มี memory มีหลายชั้นทำ AI มันก็อาจจะทำในทำนองเดียวกันได้ไงถ้าเป็นอะไรที่ก็เหมือนคนใช่ป่ะถ้าต้องนึกถึงอดีตก็อาจจะคิดนานหน่อยแต่ต้องโยงไปถึงนึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นไอ้นี่ก็อาจจะคล้ายๆกันมันก็มีทางออกหลายทางแต่ว่าก็ทางไหนดีที่สุดอันนี้คือคำถามสำคัญ complete amount of information and patterns that are present within such a rich data source. And so because of this, very recently there's been a lot of attention in how we can move beyond this
a notion of step-by-step เขาบอก recurrent ว่ามีคนพ processing ยายาม to build พยายาม even ที่ more จะ powerful ทำอยู่ architectures ตะกี้ for ผมก็โม้ processing ไปเรื่อย ผม sequential ก็ไม่ data. ค่อยรู้เรื่องนะแต่ว่าเขาบอกว่า To มีคนที่พ understand ยายาม how we พยายา can ม start ท to do this, let's อยู่ take นะ a big step back, right? เฮ้ย Think about the high-level goal of sequence modeling that I introduced at the เขา very บอกว่า beginning. ก็ถอยมาก่อน แล้วก็ Given some input, ลองดู the ภาพใหญ่ sequence of data, we want to build a feature encoding and use our neural network เขาบอกว่าโอเค เรามี input ใช่ไหมอันนี้ input ก็รู้อยู่แล้วพอมี input เนี่ยก็เราก็แตก input เนาะ input มันจะเป็นอะไรแบบเป็นรูปภาพ จากแต่ละรูปภาพเราดึงฟีเจอร์ออกมา อะไรสำคัญนะอะไรสำคัญดึงออกมา ถ้าเป็นไฟล์เสียงก็เอาไม่รู้อะความถี่ amplitude เสียงดังเสียงเบาเสียงค่อยนะดึงออกมาครับเอาออกมาแล้วก็เรามี input หลายๆอันใช่ไหมก็ออกมาเรียงกัน ก็เป็น sequence of feature to แล้วไป learn ไหน that ต่อล่ะ and then transform that feature encoding into a เป็น sequence of predictive output โอเค What we saw That'll is be that output อะไรนะ RNNs use this notion of recurrence to maintain order information, เราใช้เทคนิคเรื่อง processing ของ information recurrent time step by time step. นะครับ But as I just mentioned, we have these ในการ key 3 bottlenecks to RNNs. เขาบอกว่าแต่ว่าตรง What นี้ we มันมี really ปัญ want หา to achieve is to go beyond these bottlenecks and achieve even higher เรา capabilities มีปัญ in หาอยู่ terms of the สาม power เรื่อง of these models. Rather than having an encoding bottleneck, ideally we want to process information continuously as a continuous stream of information. Rather than being slow, we want to be เขาบ able อก to ว่า parallelize computations to speed up processing. แทนที่จะทำทีละอัน เราอยากจะหาวิธีที่ทำให้มันแบบว่าทำทีเดียวแบบไหลลื่นไปเลยได้ไหมประมาณนี้ And finally, of course, our main goal is to really try to establish long แล้ว memory ก็ that พยายาม can ทำให้ build nuanced and long rich term memory เนาะ understanding of ความทรง sequential จำระยะ data. ยาวเนี่ยเอามา The limitation of RNNs that's linked to all these problems and issues in our inability to achieve these capabilities is that they require this time step by time step processing. บอกว่าเราสามารถจัด So การได้แบบ what if we could move beyond that? What if we could ที่เป็น eliminate step this by need step for by step อย่าง recurrence นี้ได้ไหม entirely and not have to process the data time step by time step? ทำไงอ่ะ Well, a first and naive approach ก็รวม would be to just squash all the data, all the time ไม่แต่ steps ว่ามันก็ together ไม่ได้ไหม to เพราะว่า create เรา a vector that's effectively concatenated, right? The time steps are eliminated. There's just one stream. ก็คือแต่ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราเอาเพลงทั้งเพลงแทนที่จะตัดเป็นส่วนแล้วก็เอามาคำนวณใช่ไหมก็เอามาเป็นก้อนเดียวเลย มันก็จะเป็นอินพุตขนาดใหญ่ไปเลย ก็แต่ผมว่ามันก็มีอันดับอยู่มันอาจจะใหญ่ไปหรือเดี๋ยวลองดูแล้วกัน Where we have now one vector input with the ผมบอก data ว่าเราก็ from มี all time points เวกเตอ that's ร์อิน then พุตอั fed น into เดียว the model. It calculates some feature vector and then generates some output, which hopefully makes sense. อัดออกมาแล้วก็ And because ที we เดียวเลย squashed all these time steps together, we could simply think about maybe building a feed-forward network that could ก็จริงก็คือทำ feed forward network ไปเลย ทีเดียวก็จบ ก็เหมือนกับทำเน็ตเวิร์กใหญ่ๆอันเดียวใช่ไหมแต่ว่าถ้าอย่างนั้นมันจะเสียความเป็นลำดับขั้นตอนไปไหมซึ่งมันคือวัตถุประสงค์สำคัญตอนเริ่มคลาสไปแล้วอันนี้ that could do this computation. Well, with that, we'd eliminate the need for recurrence, but we still have the issues that it's not scalable because the dense เขาบอก feed-forward ว่าเรา network มันไม่ would have to scalable be คือถ้ามัน immensely เจอ large, ข้อมูลที่ defined ใหญ่ by มาก many different ๆถ้าแบบ connections. And ถ้าแบบเป็นยังไงล่ะถ้าเสียงเพลงอย่างเงี้ยจากเราทำช่องละ1 วิมาทำเป็น1 นาทีใช่ไหมมันก็ใหญ่ขึ้นไม่เยอะมากอาจจะไม่กี่เท่า แต่ว่าถ้าสมมติว่าเจอแบบเป็นวิดีโอเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยโหมันก็ไม่ไหวใช่ไหมมันก็จะใหญ่ขึ้นไปมากอันที่2คือออเดอร์มันจะหายไปเพราะงั้นถ้าออเดอร์มันหายไปมันก็สิ่งที่เราทำมาทั้งคาบมันก็หมดไปเลยใช่ไหมวัตถุประสงค์หลักของเรามันก็หายไปเลย critically, we've completely lost our in-order information by just squashing everything together blindly. There's no temporal มัน dependence, ก็ไม่มีเรื่อง and ของ we're ความ then ทรงจำ stuck จะ in ระ our ยะสั้น ability ระยะ to ยาว try เล to ยมันก็ไม่ establish มีแล้ว long-term memory. So what if instead we could still think about bringing these time steps together,
but be a bit more clever about บอกว่า how เรา we try to ทำ extract เอาแบบ information มึนๆเลย from ไม่ this ได้ input ต้องมี data. วิธีหน่อย The key idea is this idea of being able to identify and attend to what is important in a potentially sequential เขาก็บอก stream ว่า of สิ่งที่ information. สำคัญก็คือต้องระบุให้ได้ And แห this ละ is ว่า the อะไร notion สำคั of ญ attention or self-attention, which is an extremely powerful concept in modern deep learning and AI. จริงๆเรื่องของ attention เนี่ยผมเห็นหลายๆ paper แล้วก็หลายๆข่าวเหมือนกันนะว่ามันมีความสามารถมีงาน paper หลายๆอันที่สามารถระบุหรือก็ทำพวก attention ที่สำคัญได้ใช่ไหม I cannot อะไรที่ understate breakthrough or ใหม่ๆก็ I don't มี know, อะไรเกี่ย understate, วข้องกับ overstate. คำนี้เย I อะ cannot emphasize enough how powerful this concept is. Attention is the foundational mechanism of the transformer architecture, แต่ which มันก็เขาบอกว่า many มัน of เป็น you โครง may สร้าง have พื้นฐาน heard ของ about. transformer And แต่ว่า transformer เนี่ยมันเก่งกว่าอันอื่นใช่ไหมเพราะมี the notion of a attention เข้ามา transformer ด้วย can often be very daunting because sometimes they're presented with these really complex diagrams or deployed in complex applications. And you may think, okay, how do I even start to make sense of this? At its core, though, attention, the key operation, is a very intuitive idea. And we're going to, in the เขาบอกว่า last มันเป็น portion แน of ว this คิดที่ lecture, ไม่ยาก break it down step by step to see why it's so powerful and how we can use it as part of a larger neural network like a transformer. Are you a student who learns from YouTube videos or attends online classes? Specifically, we're going to be talking and focusing on this idea of self-attention, ว่าให้เราดูว่า attending อะไรคือสิ่งที่ to the สำคัญ most ที่สุดของ important parts input of an input example. So let's consider an image. I think it's most intuitive to consider an image first. This is a picture of Iron Man. And if our goal is to try to extract information from this image of what's important, what we could do maybe is using our eyes naively scan over this image, pixel by pixel, right? Just going across the image. โอเคเขาบอกว่าถ้าเราจะดูก็สแกนอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหม However, our brains, maybe internally they're doing some type of computation like this, but you and I, we can simply look at this image and be able to attend to มี the อะไรตามมา important ไหม parts. We can see that it's Iron Man coming at you right in the image. มีตึก And then we can focus in a little further and say, okay, what are the details about Iron Man that may be important? What is key? What you're doing is your brain is identifying which parts are attend to, and then extracting those features that แต่ deserve ว่าโดน the มาหนักเหมือ highest นกันมีร attention. อย The first part of this problem is really the most interesting and challenging one. And it's very similar to the concept of search. Effectively, that's what search is doing. ก็เซิร์ช Taking some larger body of information and trying to extract อันนี้เป็นคำสั้นๆที่มีความหมายเยอะนะเขาบอกว่าคือถ้าพูดง่ายๆมันก็คือการเซิร์ชใช่ไหม เซิร์ชเนี่ยก็แปลว่าอะไรแปลว่าการค้นหาใช่ไหมโอ้แต่ว่าในวงการ AI เนี่ยพอคุณได้ยินอาจารย์พูดถึงคำว่าเซิร์ชเนี่ยคุณก็ต้องนึกถึงแล้วว่าเคยนึกถึงต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้มาใช่ไหมมีต้นไม้มีหลายซีนิเรโอหลายสเตจใช่ป่ะสเตจแล้วก็นึกถึงการเราต้องหา depth first search ก่อนนะ depth first search วิ่งไปหาไม่เจอก็วิ่งมาใช่ไหมหรือว่า breadth first search ที่ดูรอบๆก่อนนะแล้วก็ภาพคุณก็ต้องนึกไปถึงการเขียนโค้ดเวลาที่ทำเซิร์ชพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็ต้องไปนึกถึงแผนภาพที่เป็นเขาวงกตใช่ไหมเขาวงกตก็จะมีไดสกี้ไดสตาร์แล้วก็มี A star ใช่ไหมที่แบบมีแบบพอรู้ว่ามันอยู่แถวนี้ก็วิ่งไปโอ้โหมันก็เป็นเรียนได้สักประมาณ2 เดือนนะครับเรื่องของเซิร์ชเนี่ยเขาก็พูดสั้นๆนะจริงก็แสดงว่าเขาให้นึกถึงเรื่องของการเซิร์ชว่าส่วนไหนสำคัญใช่ไหมแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาโอเคเขาพูดว่าเซิร์ชพอแบบมันก็น่าจะหนีไปพ้นที่ผมพูดถึงเลยเนี่ย identify the important. ใครสนใจก็ลองไป So ดู let's go คร่าว there ๆได้ next. นะ How does search work? You're thinking you're in this class, how can I learn more about neural networks? เซิร์ชมัน Well, รู้เรื่องได้ไง in this day and age, one thing you may do, besides coming here and joining us, is going to the internet, having all the videos out there, trying to find something that matches.
doing a search operation. โอเคก็ดูเซิร์ช So you have a giant database like YouTube. You want to find a video. ฮะ You enter in your query, deep โอเค learning. ก็ใส่ query เข้าไป And what comes out are some possible outputs, พอเป็นไปได้ right? For every video in the database, there is going to be some key information related to the interview, to that video. Let's say the title. Now, to do the search, what the task is to find the overlaps between your query and each of these titles, right? The keys in the เขา database. มองเซิร์ชในแบบ What we ที่ want to compute ง่าย is กว่า a นั้น metric นะ of similarity ง่ายกว่าที่ and ผมพูด relevance ก็คือแค่ว่า เอ้ย เวลาที่เราดูเนี่ย เรามีคำที่เราต้องการใช่ไหม แล้วเราก็มีฐานข้อมูลขนาดใหญ่เลยนะครับมีแต่ละฐานข้อมูลก็แต่ละวิดีโอแต่ละอะไรก็มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับมันอยู่ใช่ไหมพอเราเซิร์ชเข้าไปปุ๊บมันก็พยายามแมทช์กันว่าเฮ้ยอันเนี้ยไอ้คำที่เราต้องการเนี่ยมันตรงกับอะไร ก็เป็นเบสิกพื้นฐานของการเซิร์ชใช่ไหม between the query and these keys. How similar are they to our desired query? ก็ดูว่ามันมีความคล้าย And ค we ลึง can กัน do มาก this แค่ไหน step by step. Let's say this first option of a video about the elegant giant sea turtles. Not that similar to our query about deep learning. Our second option, introduction to deep learning, the first introductory lecture on this class. Yes, highly relevant. The third option, a video about the late and great Kobe Bryant, not that relevant. The key operation here is that there is this similarity computation, bringing the query and the key ก็ together. หาความ The final step ความแมท is now that we've identified what key is relevant, extracting the relevant เรา information, ก็ what we จำ want ไว้ to เอา pay ง่าย attention to. ๆอะไร And ที่เรา that's the video ใกล้ itself. เคียงกับสิ่งที่เรา We สนใจ call แล้ว this ก็ the value. ดึงมาเก็บไว้ And because the search is implemented well, right, we've successfully identified the relevant video on deep learning that you are going to want to pay attention to. And it's this idea, this intuition of giving เขาบอกว่าเขา a เอาไอ query, เดีย trying to มา find ใช้ similarity, trying to extract the related values that form the basis of self-attention แล้วมันจะทำยังไง and how it works in neural networks like transformers. So to go concretely into this, right, let's go back now to our text, our language example. With this sentence, our goal is to identify and attend to features in this input that are relevant to the semantic meaning of the sentence. เดี๋ยวถ้าอย่างเงี้ยมันหมายความว่าไง Now, อะไรสำคัญ first step, เทนนิสเหร we อ have sequence, we have order, we've eliminated recurrence, right? We're feeding in all the time steps all at once. We still Tennis need a way to teaser อย่าง encode เงี้ยเหรอ and capture this information about order and this positional dependence. How this is done is this idea of positional encoding, which captures some inherent order information present in the sequence. I'm just going to touch on this very briefly, but the idea is related to this idea of embeddings, which I introduced earlier. What is done is a neural network layer is used to encode positional information that captures the relative relationships in terms of order within this text. เขาบอกว่าใส่มาพร้อมกันเลย That's the high-level concept, right? We're still being able ก็คือ to fed data process มา these time ที steps เดียว all at once. There is no notion of time step, rather. The data is singular. But still, we learn this encoding that captures the positional order information. Now, our next step is to take this encoding and figure out what to attend to, exactly like that search operation that I introduced with the YouTube example. Extracting a เดี๋ยวนะ คือเอาเนี้ยมาก่อน แล้วก็ใส่เอามาแปลงด้วย positional information position information ใช่ไหมกลายมาเป็นเวกเตอร์ใหม่ที่ผ่านการ encode มาแล้ว ก็ยังเป็น input อยู่ใช่ไหมแต่เป็น input ที่เหมือนกับเอาฟิลเตอร์อะไรไปใส่ใช่ไหมให้มันพอรู้ปุ๊บเสร็จแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาใช้ต่อก็คือ But เป็นอัน still, ต่อไป we learn this in key, เป็นก้อนนี้ extracting a value and relating them to each other. ก็คือเอา We use neural network layers to ตำแหน่ง do เนี่ย exactly this. ใส่เข้าไปเลย Given this positional ฝัง encoding, เข้าไปในข้อมูล what attention does is applies a neural คราว network นี้ก็มา layer, คูณกับตัว linear layer ธร transforming รมดา that, first generating ปุ๊บได้อ the อกมาเป็น query. output We do แต่ this output นี่ก็ again ยังไม่ใช่ using output a ปกติ separate ใช่ไหม neural เป็นแค่ network layer. เป็นแค่ And this ฐา is น a ข้อมูล different set of weights, a different set of parameters that then transform that positional embedding in a different way, generating a second output, the key. And finally, this operation is ก็มี repeated อีก with 3 ที่ a third layer, a third set of weights, generating the value.
Now, with these three in hand, the key, the query, the key, and the value, we can compare them to each other to try to figure out where in that self-input the network should attend to what is เขา important. บอกว่าถ้าใช้วิธีนี้จะ And รู้ได้ that's ว่า the key idea ตรงไหน behind this สำคัญ similarity metric, or what you can think of Position ไหน as an สำคัญ attention score. What we're doing is we're computing a similarity โอ้ score คนคิดได้ดีสุด between ยอด a query and the key. ผมมองขนาด And รู้ remember ที่เขาอ that ธิ these บาย query มองยังไม่ and ค่อยออกเลยนะ key values are just arrays of numbers. We can define them as arrays of numbers, which you can think of as vectors in space. The query values are some vector. The key values are some other vector. And mathematically, the way that we can compare these two vectors to understand how similar they are is by taking the dot product แล้วเขาก็ and scaling มา it. ดู Captures how similar these vectors are, whether or not they're pointing in the same direction, right? This is the similarity metric. And if you are familiar with a little bit of linear algebra, ก็ this is คล้ายๆกับ also known เอา as the cosine similarity. เวกเตอร์สอง The ตัวเป็นดอทโปรดั operation กต์ functions exactly the same way for matrices. If we apply this dot product operation to our query and key matrices, we get this similarity เราก็จะ metric ได้ out. แมทริกมาที่เรียกว่าแมทริก Now, เป็นเกี่ยวกับความคล้ายคลึ this ง is very, very key in defining our next step, computing the attention weighting in terms of what the network should actually attend to within this input. This operation gives us a score which defines how the components of the ดูว่า input แต่ละคำเนี่ย data มันสัมพันธ์ are กันยังไง related ถูก to ป่ะ each other. So given a sentence, right, เทน when นิ we สเนี่ยมันจะ compute ต้องสำ this คัญกว่าทุกคำอยู่ similarity แล้ว score ใช่ไหมผม metric, เดานะ we can then begin to think of weights that define the โอ้ยบอล relationship ก็สำคัญ between the components of the sequential data to each other. So for example, in this example with a text sentence, he tossed the tennis ball to serve. The goal with the score is that words in the sequence that are related to each other should have high attention weights. Ball related to toss, related to tennis. And this ไป metric ๆมา itself ๆทอสก็ is our attention สำคัญ weighting. What we have done is passed that similarity score through a softmax function, which all it does is it constrains those values to be between 0 and 1. And so you can think of these as relative scores of relative attention weights. Finally, now that we have this metric that captures this notion of similarity and these internal เขาจะเอาไป self-relationships, ทำอะไรอ่ะ we can finally use this metric to extract features that are deserving of high attention. เอาตัวนี้ And that's the exact Today- final step in this self-attention mechanism. ตัวนี้มา In that, we take that attention weighting ก็ได้มา matrix, สามค multiply it by the value, ำ tennis and get a toss serve transformation of แต่ the คีย์จะไม่ initial สำคัญเลย data as our output, which in turn reflects the features that correspond to high attention. All right, let's take a breath. Let's recap what we have just covered so far. The goal with this idea of self-attention, the backbone of transformers, is to eliminate recurrence, attend to the most important features in the input data. In an architecture, how this is actually deployed is, first, we take our input data, we compute these positional ก็ encodings. คือใส่ positional The encode neural network layers are applied แล้วก็มา threefold ทำสาขาสับ to ตัว transform หา the positional query หา encoding key หา into value each of the key, query, and value matrices. We can then compute the self-attention weight score according to the dot product operation that we went through prior, and then self-attend to these information to extract metric features that deserve multiply high มันไม่ใช่ attention. mat multiply นะเป็น metric multiply What is so คูณกับ powerful scale about this approach คูณกับ in softmax taking โอ this เค attention weight, putting it together with the value to extract high attention features, อ่า is that this operation, the scheme that I'm showing on the right, defines a single self-attention head. And multiple of these self-attention heads can be linked together to form larger network architectures, where you can think about these different heads trying to extract different information, different relevant parts of the input, to now put together a very, very rich encoding and representation of the data that we're working with.
โดยสรุปก็เป็น Intuitively, back เท to ค our นิคที่ Iron เกี่ยวกับ Man example, attention what ใช่ this ไหม idea of multiple self-attention heads can amount to is that different salient features and salient information in the data is extracted. First, maybe you consider Iron Man, attention head 1, and you may have additional attention heads that are picking out other relevant parts of the data which maybe we did not realize before. For example, the building or the spaceship in the background that's chasing Iron Man. And so this is a key building block of many, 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 many ถึง powerful ว่า architectures that are Transformer out มันถึ there งแบบว่าเก่ง today. มาก I, again, ที่มีตัว cannot attention ตัว emphasize นี้มันก็เลย how เหมือน enough กับ how powerful efficient this กว่าตัวอื่น mechanism is. And indeed, this backbone idea of self-attention that you just built up understanding of is the key operation of some of the most powerful neural networks and deep learning models เขาบอก out ว่า there ตัวนี้ก็ today, เป็นตัวที่ ranging เอา from ไว้ใช้ใน the การ very ทำ powerful ของ GPT language 3 ก็ models มา like จากตัวนี้ใช่ไหม GPT-3, which are capable of synthesizing natural language in a very human-like fashion, digesting large bodies of text information to understand relationships in text, to models that are being deployed for extremely impactful applications AlphaFold in 2 biology and medicine, such as AlphaFold 2, which uses this notion of self-attention to look at data of protein sequences ก็ and คือ be ที่ทำพ able วก to โปรตีน predict ซีเควนซ์ the ใช่ไหม three-dimensional structure of a protein just given sequence information alone. And all the way even now to computer vision, ถึ which ง will be computer vision the เลย topic of our next lecture tomorrow, where the same idea of โอ้แสดง attention ว่าคราวหน้า that was เป็น initially Vision developed in Transformer sequential data applications has now transformed the field of computer vision. And again, using this key concept โอ้ of น่าสนใจ attending Computer to Vision the นี่คือแต่ important ก่อนเนี่ย features in an input โอ้โหจะ to ทำ build เป็นเรื่องที่ these แบบ very rich ยากมากเลยอะ representations จะทำแบบ of ray complex tracing high ทำวิเคราะ dimensional ห์ข้อ data. มูลเดี๋ยวนี้ Okay. คือเปลี่ยนไปเล So ย that concludes lectures for today. I know we have covered a lot of territory in a pretty short amount of time, but that is what this bootcamp program is all about. โปรแกรม So เข้ม hopefully นะ today งาน you've นี้ gotten a sense of the foundations of neural networks in the lecture with Alexander. We talked about RNNs, how they're well suited for sequential data, how we can train them using backpropagation, how we can deploy them for different applications, คือถ้า and ใคร finally เรียนวิชา how we นี้แล้ว can อะ move ก็น่า beyond จะเห็นภาพ recurrence รวมของ to RNN build this idea คือ of ถ้าจะต่อยอด self-attention ก็คือ for building increasingly powerful models ก็คือแบบ for จ deep ริง learning ๆ ก็คือไป and ถึงกับ sequence ทำวิจัยพอได้เลยนะ อาจจะต้องไป Alright. อ่านเปเปอร์เพิ่มนิดหน่อย Hopefully you enjoyed. We have about 45 minutes left Oh, for the lab portion and open office hours in which we welcome you to ask us Okay. questions of us and the TAs and to start work on the labs. The information for the labs is up there. Thank you so much for your attention. โอเคก็จบไปแล้วสำหรับคาบ They're นี้ coming straight in. แต่ว่าก่อนที่จะไปคาบหน้าเนี่ยก็อยากจะฝากไว้ว่าเรามีตัวที่คราวหน้าเนี่ยเราก็จะต้องไปทำแลบใช่ไหมครับอยู่ไหนล่ะอยู่นี่เนาะครับอันนี้เป็นโฟลเดอร์ของเขาใช่ไหมตอนนี้เรายังถึงแลบ1อยู่เลยนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ครับตอนแรกเนี่ยเราทำไปแล้ว TensorFlow นะก็ทำไปถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ก็โอเคนะครับ พาร์ท 2ที่เราจะทำกันคราวหน้าก็คือ Music Generation นะก็อันนี้อาจจะเริ่มเอาจริงแล้วล่ะตะกี้คือถ้าเอาแบบเอาง่ายๆคือ warm up ใช่ไหมอันนี้คือของจริงแล้วนะครับ ก็ยังเป็นอยู่ที่ lab 1อยู่ก็คือเป็น intro to TensorFlow เนาะแต่ว่าเราจะเอาเรื่องของ Music Generation เข้ามาใช่ไหมครับถ้าใครมีเวลาก็ลองไปอ่านดูนะว่ามันมีเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องลงใช่ไหมนะครับต้องลงอะไรบ้างตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะขอคิดดูก่อนแล้วกันอาจจะลงมาก่อนแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงนานมากเราก็อาจจะมาลงพร้อมกันไปเลยมันก็อาจจะได้ใครสนใจจะมาลงก็จะได้เห็นด้วยกันนะเผื่อมีข้อผิดพลาดเผื่อมีปัญหาอะไรจะได้เจอจะได้แก้ได้ใช่ไหมคราวนี้ก็มีเรื่องของ Dataset เขาก็ให้เราไปโหลด Dataset มา Dataset อยู่ที่ไหนล่ะ เพราะเราใช้คำสั่งโหลดเลยแต่ว่ามันก็อยู่แถวนี้ไหมไม่รู้นะครับไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันก็เดี๋ยวลองดูนะใครที่สนใจนะครับก็อาจจะไปลองโหลดไว้ก่อนเลย
ลองทำไปก่อนเลยก็ได้นะครับทำนำผมไปนี่แหละดีนะเวลาที่อาจารย์มาทำคุณจะได้แบบหัวเราะย้ออาจารย์ได้ว่าเฮ้ยอาจารย์มันมึนกว่าอาจารย์มันอะไรอย่างเงี้ยก็หรือถ้าใครอาจจะช่วยคิดให้ผมดูก็ได้นะเฮ้ยอาจจะต้องลองพิจารณาทางนี้ครับอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเปิดอีกตัวนึงครับอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคก็มีให้โหลด Data ใช่ไหมเรื่อง Data Set นะมีการแปลงไฟล์นิดหน่อยโอเคแล้วมันทำอะไรล่ะฟังก์ชันพวกนี้ก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกันนะแล้วก็ process data เอ๊ะโอ้เป็นเรื่องที่ยากอยู่นี่ แล้วก็ TD to do ไม่ใช่ TD to do ก็คือเขียนฟังก์ชันโอ้โหผมว่ามันเริ่มยากแล้วล่ะนะเริ่มยากแล้วล่ะเดี๋ยวอาจจะต้องแต่ถ้าสดนี่อาจจะไม่ไหวผมว่าเดี๋ยวจะต้องดูมาคร่าวๆนะดูมาคร่าวๆโอเคนะครับแล้วก็มีเทรนนิ่ง example แล้วก็ target นะครับโอเคแต่ว่ามี to do ไม่เยอะใช่ไหมแล้วก็หลังๆก็มาตรง INN โมเดลนะครับโมเดลนี่ไม่น่าจะยากเราก็แค่สร้างโมเดลใช่ไหมแล้วก็มี core function แล้วก็ทดสอบโอ้ก็เยอะเลยทีเดียวนะเยอะเลยทีเดียวนะครับโอเคใครสนใจก็ลองทำมาก่อนเนาะนะลองทำมาก่อนนะถ้าอยากได้ความรู้เยอะก็อย่าเพิ่งไปดูเฉลยนะครับเดี๋ยวผมไม่ดูเฉลยผมทำมั่วไปมั่วมา3 รอบพอได้แล้วเฮ้ยเข้าไปดูเฉลยนะว่าเราผิดหรือถูกเพราะถ้าดูเฉลยมันก็ง่ายมันก็ไม่มีอะไรก็ก๊อปมาวางก็เสร็จใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราอยากเข้าใจจริงเราก็ต้องลองชนกำแพงกัน2-3 รอบนะครับโอเคครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับก็ชั่วโมงกว่านะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์เนาะลองฟังด้วยใครมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ได้ครับก็สวัสดีครับทุกคน